Vistos Fetal Doppler BT200L High BB, alat yang digunakan untuk memantau denyut jantung janin sebagai indikator kesehatan janin dengan metode pantulan gelombang suara. Dalam kemasan terdapat lembar panduan, baterai A2, pouch, USG gel, main unit. Memiliki beberapa keunggulan: sensitivitas tinggi, aman digunakan secara terus-menerus, terdapat tegangan probe, mudah digunakan, tahan air, ringan, dan praktis. Konsumsi daya rendah. Layar besar, suara jernih. Jangan lupa baca panduan ya. Terima kasih.